Kasano day to yan, Roger? Mangrikap mo't amin na massage clinic. Sa dino pa'y itangay, ti pangalaan tayo, iti pagbiag tayo. Awan mabalin tayo, Manong Ador. Pandemya mo't ngaminan. Dahito ti magkagapo, no apay nga agsara tayo palaing. Ay, huwag nga rod. Ay, huwag gayam. Kasano mo't nga taitan, damarga kan ela. Huwag nga paiso. Kumusta da nga taitan? Ang damot lang nga taabastoda? Tinasayaat. Intay da pasyaran. San abale, ag face mask tamat. Kayat ko dayta, Manong. Boring mat ngamin ti awan aramidan na. Inta pasyaran ida. Sige nga, Rod. Mapanta. Kumusta kayong ditoy, Marga? Ne, sigamat gayam, Ador. Apay ngay may ka. Idinto ta maiparit ti rumwar no awan importante apapanam. Amangan no makaala kahit agrara ira asakit ita. Hunay kamutin, Marga. Nagadunti imbagam. Kan may sa anak ngagmay-may sa nga inmay dito'y ayan nyo. Kadwak ni Roger. May bagang oras mo, Manang Marga. Ay, kastamot kan ka, Roger. Ala, sumra kayo pa nga rod, ah. Di taunag, ti pagsasaritaan tayo. Naimbag man ka nakapasyar kayo adwa, Manong Ador, Manong Roger. Makapaboring ti awan araramidan kan kasarsarita na. Huwag nga ron. Mailiw ka no ni Manong Ador ka ni Manang Marga. Iso akinuyog ko dito ayan nyo. Anya? Tila ibagbagang mat, Roger. Katno si ka tinangawis kanyak. Sa bagay, agbagay kayo matkit di adwa. Tinasayaat. Panawan ta payla ida, Roger. Inta agluto iti merienda tayo. Wanela. O sige, Manong Ador. Makaamukan ka ni Manang Marga, wan? Ah? Tila ibagbagat agi dya adwa agagayam ta. Ala, baybay ang talat taidan. Agistoryata man kit di. Tapno saan ta maboring. Nakaumay kayo umat dito'y boarding house mikin ni Roger. Ma'am Daniela. Andan sa akin di napatag nga ibagayo ah. Nagsasarita kami ngamin kadagiti kakadwak nga officers iti massage clinic tayo. Kat nagnunumuan mi, ang maiwaras ti daddo maapundo tayo ita a pandemya. Dakkel ti maitulong da iti awagas kadagiti kakadwa tayo. Gapo taawan pamastrakan tayo. Kasta ka di, ma'am. Sigurado ang maragsakan dagiti kakadwak ang masahista. Gapo iti dayta. Pagyamanan mi, numaawat dan ti interview a cash. Talaga ngamin aparikot ti impay daytoy a pandemya. Ay, wan nga ron. Nga bala, kitaan ti grupo no anya pa'y dagiti makatulong kada tayo. Kat ibagam kadagiti kakadwam, nga urayan dala ang ti maiwaras kada kayo. Kat si kanton ti makaam mo amang iwaras para kada kwada. Da kayon ti makaam mo, ma'am. Kat pagyamanan mi launay. Gaputa adda kayo lata at tumultulong kada kami. Nang runa ita panawan, takas to'y matan ti mapaspasamak. Naimbaglakid din tadain ti management a cash assistance para kada tayo ang masahesta. Uwan nga rod, ading Ella. Naimbag lang adda paggastos tayo, kabayatan ang nakasara tayo. O sige nga Rod, mangan tayon tapno saan nga agbaaw dagiti makan. Madamdaman ton ti panag-iistorya tayo. Walmat nga paiso, Manong Ador. Enjoyan tayo kaya diti pa nagkakadwa tayo nga oray pandemya. Inton malpas tayo amangan. Mapan kami to ka ni Roger iti grocery. Ay umayak mat ah. Adamot gatangak, Ella. Saanen manang? Inton mamisan to ti panag-grocery. Ha? Agis istorya kayo pailaan ka ni Manong Ador. Ano niya? Pasensyakan Marga. Ngam tinulagak daela kan Roger. Tapno baybay ang data dito'y ang makapagsarita. Nagloko dagidyado. Pinanawan data matlatan dito eh. Ngam anya jay ko nam. Tinulag mo ida tapno panawan data dito eh. Uwan Marga. Ngamin, adda kayat kung ay bagakan ka. Kahit napatagda ito eh. Anya nga mi dayta, Ador. Pasensyakan
Ngam kayat ko nga ibaga, tipod no amarikrik parakan ka. Anya nga minday ta. Di ka nagpalpalikaw pay. Ibagam latan no anya talaga ti kayat mo nga ibaga. Di ka kumagumurgura, Marga. Agayatakan ka. Anya? Sigurado ka kadi iti dayta nga ibagbagam ita kanyak, Ador? Laglagi pam nga anak ko. Upat da. Apay asyak pay lang ti pagdatunam. Gaputa talaga nga ayayatan ka. Kat napatagmatan kanyak dagiti amin a napatagkan ka. No bilang ikanak iti gundaway, amang ipanaknak itinapod no apanagayat ko kan ka. Ibilang kunto, kaspudpud no nga anak, dagiti anak mo. Sigurado ka kadi iti dayta, Ador? Uwan, Marga. Kat ikarik nga agbalinak to anapod no, kadagiti karikan ka. Kinapudno na. Adamot reknakan ka, Ador. Kat sapay la kumaa. Tadi nak to pagladingitan no aklunak ti ayat mo. Ikarik dayta, Marga. Gapo, taay ayatan ka unay-unay. Kablawan da kayo, Manang Marga. Manong Ador, naragsak kami agagayam yo para kada kayo. Agyaman kami, Ella. Ngam, di yu payla ko maibagbaga iti sabali a tao, ti maipapan kada kami kan ni Marga. Kidawon mi, nga ilimot tayo paylaan ko mati amin. Awan pare ko ti dayta Manong Ador. Awan pa nga ron ti dakdakamatan mi, kadagiti kakadwa tayo, no dayta ti kayatyo. Ay na Manong Ador, Manang Marga. Agkalay sa kayo kit din. Sayang ti panawon. Sika talaga, Ella. Di ka madanagan. Dumting tumat lang dayta. Angam no ita, narigat may laeng. Gapot ta madama pay laeng ti pandemya. Sa bagay matkit di Ala, da kayo lat nga rodan ti makaam mo. Basta naragsak kami ka ni Roger, gaputa na ibkas matlaang ni Manong Ador, tinabayagan amarikrik nana para kan ka, Manang Marga. O, alang aro na. Ag-celebrar tayo. O, Ella, agluto tayo dito boarding house yo. Sige Ay, kayat ko dayta, Roger. Inta nga rod gumatang iti mailuto. Okay, awan pare ko iti dayta. Ang saklatan ti rumar. Agbati kan dito eh. Agyaman kami kada kayo adwa. Talaga, agagayam da kayo. Nasaya at magtanadanon ka dito boarding house ti kamsat ko, Ador. Apay ka di, Manang Linda. Adda ka di ibagam kanyak. Talaga nga adda, Ador. Kat napatag ti kayat ko nga ibaga. Kayat ko asalod sudan. Nupod no nga adda relasyon nyo ka ni Marga akabsat ko. Jak ilibak, Manang. Ngamay ayatak ti kabsat mo. Kat kabalak apanak nakanday takan ka. Nasaya at nga rod no kasta. Ngam kasanundag iti anak ti kabsat ko. Adapay la agad-adal. Kabailam ka di nga ipatag ida? Uwan, Manang. Ipatag ko ida. Gaputa kabalak nga ipatag amin dagiti napatag ka ni Marga. Sige. Jaklapdan ti relasyon nyo. Ngam di mo kumapaspasakitan ni Marga. Gaputa siyak ti makalaban mo. Ulitak ti agkari kada kayo, Manang Linda. Ipatag, kan ayatak itinapudno, ti kabsat mo. Agyaman ak unay no kastador. Sige nga rod. Ibati ko dagiti inyag ko dito'y anat natang. Da kayon ton ti makaamo amang iluto ka dagitoy. Agyaman ak, Manang Linda. Sige, agawid akon. Inakpay agpakada ka ni Marga iji kusina. Nakaragragsak tayo amin ita, Marga. Kamaudyanan na. Manglukat matlaang ti massage clinic tayo. Uray kaskasano. Ipalubos dan amang lukat tayo manan. Wen nga rod. Kat sapay la kuma. Taag sublimot lang dagiti sigod a customers tayo. Un Marga, idaw-dawat tayo dayta. Kumusta kayo dito, Manang Marga? Manong Ador? Kastoy, naragsak. Gaputa agtrabaho tayo matlaangan. Wen nga rod. Adan tumatlangan maipawit ko kadagiti anak ko ija probinsya. Wan, Manang. Barbarang umadunto ti customer tayo inton agbayag. Di ka madanagan, Marga. Tulungan ka kadagiti anak mo. Agyaman ak no kasta, Ador. Mabainak kumakan ka.
Gaputa saan mo mat a responsibilidad ida? Manipod ita, ag tinulong tan. Nuuman nugot kalakit di, ag kalay satan. Ah? Ay, ala, sorry Adak ngamin ditoy. O sige, panawan kayo pa Tapno makapagsarita kayo ana imbag. Okay lang, Ella. Saan abala Gaputa pagayam da ka. Wenmat nga agpaiso, Ella. Sige, Ador. Kasaritak to dagiti anak ko, maipapan iti daytoy abanat. Naragsakak para kada kayo adwa, Marga, Ador. Naadaan kamatlaangan iti love life. Una rod, ma'am. Kat sapay lang ko tamalpas matan daytoy a pandemya. Tapno ag sublimatan ito normal, tibiyag tayo amin. Sapay ko matakas ta, Ador. O sige nga, Rod, panawan ka pa'y dito Kasaritak mo't dagiti daduma kakadua tayo. Sige laang, ma'am. Anya ka di pa'y laang tiar aramidam dito'y ruar, Marga. Nalamagan dito'y. Sumraktan di taunag. Pampanunutak lang amin ti sitwasyon ta. Kasanon, no saandak akayat dagiti kakabagyam. Hindi ka kumagpanunot iti kasta. Saandak tumot nga talapdan, gaputa talaga ngay ayatan ka. Kan maysa, nasayaat ka a tao. Isungawan mo't nga ti makunada. Sapay la ko mga rod takasta, Ador. Sige nga rod, sumraktan. Nalamiis nga agpayson dito ruar. Kumusta nga iti panakisarita yo kanina na Linda? Mayat-mat, Roger. Impalawag ko kan kuana, ti maipapan iti naamon na. Nga imbagbaga ti kaanak maipapan kan ni Marga. Kasta tinasayat. Siguro nyo ti mabalin adiyo pag kinaawatan ka ni Manang Marga. Wan Roger, jak ngamin kayat nga darum swa adimi pag kinaawatan. Gapo, tay ayat ag unay ni Marga. Ay na, nagmayat dito igit ti baybay. Naimbaglakid din, talampasan ti pandemya. Makapagpasyar tayo na kastoy. Wan nga rod, Ella. Isu nga enjoyin tayo ti aglangoy ita. Wala man ang ator. Katagyaman tayo iti Diyos. Kaputa di na tayo binaybayan, oray di karigatan ti pandemya. Gusto ka, Roger. Ala, intayo nga rodan aglangoy. Ag-enjoy tayo. Naragsakak, gaputa na sarakak ni Ayat, oray kasla imposiblen, Mr. Lonely. Ita, naragsak kami kani Marga, ket kaden nami dagiti anak na. Kastan, ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Ador. Ador pagayam, agyaman kami iti panangibinglay mo iti daytoy apakasaritaam. Napintas ti love story yo. Ket ditoy ama panagnakan, ani Ayat, ket addan na eranta apanawen, tapno masarakam. Bueno, papagayam, inkay nangigan ti panakaidrama, ti pakasaritaan ti pagayam, ani Ador, dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Insurat ni Brian B. Agustin. Iti direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Triple R. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center, ti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon, agyaman kami, itinkay panang tarabay. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket naggapo. Iti pagama nagpailingad itinagan nga Aileen, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Naglading itak, idi saan ko anagunod ti kayat ko. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Aileen. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Dandani akon makaluto, Aileen. Isagana mon dagiti plato ken kutsara nga itugot ta amapan mangbalon ka dagiti agraap. O nanang, mano ka di tinagraap? Sangapulo na. Pati ka din ni Jovert, nanang? Wan, apay ayan ni Jovert.
Sumurot akmat ngarot kada kayo amamalon. Katwan tadyak maawit amin dagitoy. Urayam to idan makapangan, taiyawid mo matla ang dagiti na usar. Agbati akton ijay, taisupay jay maitulong ko. Da kayon di mangyawit kada giti nanganan. Tasyak ti agbati at tumulong. Ay agtal na ka man, puro lalaki ti adda ijay. Man ano kumangay nanang, adamot ijay ni tatang. Ay saan, basta umuna kanton nga agawid, taaramidom kit di dagiti assignment mo. Nagwayaan pa'y matinton bigat apa nagaramid ko iti assignment ko. Aylin, saan anatangkan ti ulom? Noan niya ti imbaga, iso ti masuro. At di sabaw, Manong Jovert. Mangala ka, saan ka nga agbabain, ha? Winading ko, sana na masapol a pagsirbyan na. Mangalak tulatan. Kunak ngamin numabain ka ang mangala. Apay kumamabainak ngay. Wan tadak amang kitkita kan ka. Si kakit dimot nga ubing. Awan lati di mo may bagbaga. Apay kumamabainak kan ka. Kat tinangdanan dakmet a makiraap. Di manganak amangan. Tapno napigsak nga trabaho. Saan ako nga ubing, Manong Jovert? Anya ngay nga rod? Balasang ako nga. Kat no kinsi pa lang titawan mo. Teenager matantikin si. O di balasang nga. Aya. Yawit mo, nakita na ka na, Nailin. Tantang, awan mo't aramidak iti balay. Madamdama akton nga agawin. Kadwak ni nanang agsak ka. Saanan? Kabalan ni nanang munday jay. Numabot ti bunubon, siyaktong timang tulong ken kwa nang agsak ka. Sigin tatang, kaya't kumat nga ruti agsak ka. Anya nga'y karamidak iti balay, agmulmulagat ngang may maysa. Naidumduma ka mga ubing. Tidaduma dita. Di da kayat atulungan, tinaganak da iti talon. Uy, ata sa anak mo ten nga ubing, tatang. Balasang akmat dun. Makamu ka nga ron. Siguradaw, akayat mo tagsak ka. Uy, tatang. O sige, mapana kon iti ayan ni nanang. Apay nga ka ditoy, dimot kunak nga agawid kan. Imbaga nga rod ni tatang at tulungan kayo kano. Ang mga numaabot da iti bunubon, ala nga rod, tulungan na kon. Sige, nanang. Matanawak ni Manong Jovert, manipod diti pagsaksakan niya. Talaga akras ko launay ni Manong Jovert. Nanang? Amoyo ka din umanon titawan ni Manong Jovert? Ay na, dakkel daytan idiin niya nakka. Kanalpas na pa yan ti eskwela na. Damag ko nga abroad. Urayin nan salaang kano ti visa na. Ha? Abroad ko na yun, nanang? Day tamot ti damag ko. Apay ka di adam-damagam numano ti taon na. Awan, nadamag ko lang, nanang. Abel, saan ka di akaarubam da Manong Jovert? Uwan, apay ka di. Mabalin ka di nga dapaitit ko kan ka? Itad mo kan kwa na. Anyang ngamin dayta. Apay asan na si katimangtad. Mabainak nga rod. Anyang ngamin aya dayta. Surat ko kan kwa na. Si katimang surat kan kwa na. Anyang ay ti ibagam. Ibagak ti marikrik na kan kwa na Sakbay nga aga broad. Anya? Lakayin day jay amay diligkan ka. Nagadumot ti kapatadam. Apay ngay supay. Basta, iso ti crush ko. Dakkal ti pa nag-crush ko kan kwa na. Diyak kayat. Sikan na timangtad kan kwa na. Anya ka mo dun? No saan mo akayat? Saan tan nga kayo? Saan ka napampansinan? Anya? Ne, apay ngay akasta. O sige, panawan kan. Di na kun as-asit gan ha? Saan kan akayat agayam? Takan. Mabit lang ngay, Lane. Sige, itad kunti papaitad mo. Anya? Sinurata mo ni Manong Jovert? Wandalya. Nagturad kan anang surat kan kuana? Kasano? Nadamag ni nanang ko nga abroad ka no. Kasladyak ka ba ulan na panunutin ang jakton makita iti mabayag. Apay nga minakastoy tirik na kuana. Ay sus, ang mga nodaytan ti ibagbagada Papi love. Siguro Basta naragsakak no makitkita ka kanayon ni Manong Jovert.
O anya, naitid mo ti surat ko ka ni Manong Jovert. Wen. Oh, adto iti subalit na. Yes, at sa balit na. Mabalin ka di aba sa akmat. Wanya ti subalit na. Ito niya nga po. Para kanyak lang daytoy. Siyak lang timang basa. Sige. Ngam mabalin ka di. Nga ibagamat kanyak no anya ti linaon day ta surat. Depende. Ha? Anya depende. Numayat tilinaon daytoy asurat. Ibagakan ka. Ngam numadi. Saan ko nga ibagbagang? Anya? Nakaawid ak matlangan. Sumurag ako na dagos iti kwarto. Kabasahap daytoy asurat. Aday ta. Lukat ak ti surat na basaak. Dear Ading Eileen. Ubing kapay. Saan kuma at may papan iti ayat ti asikasuan. Tikit di panagadal mo ti asikasuan. Iti kasta, maadaan kanto iti nasaya at masakbayan. Agbaliw tumatlaeng day ta amarikrik ng kanya, ading ko. Iso ati may balakad ko, agadal ka. Ken kayat kumat, nagpakadagan ka. Ag-flight ako ni Inton Rabii para itinasaysaya at masakbayak. To'y manong mo, Jobert. Manong Jobert. Apay ngay apanawan nag. Kasladyak ka ba? Wala na di ka makita. Kailiw kanto langit di. Orayag ti panagsublim. Kumusta nga, Eileen? Mabalin ka di amaamuan ti linaon ti surat ni Manong Jobert? Imposible asaan mo nga amo ang nag-flightan idirabi eh. Amok! Ngam ti linaon ti surat na ti kayat ko amaamuan. Ubingak pa'y ka no? Isong agadalak pa'y. Ha? Katapay nga ron ngay nga agliday ka. Kasano? Saan kunto na makita ni Manong Jovert? San na bale? Agdaak mo tagayim mo. Ado kami agagayim mo. Wan, ngam sa balilata ni Manong Jovert. Eileen, saan ka nga agliday? Ipasnak mo kit di, ti panagadal mo. Saan ka di akas tatibilin na kan ka? Wan, ngam kasano nga ipasnak ko. Katawan mo ton inspirasyon ko. Basta, ipasnak mo ti agadal. Masapul ang makalpas ka. Tapniin to nagawid. Di, adama ko na analpas mo. Sige, ikarigatak mo ti makaadal, Delia. Adda kami mo't agagayam mo. Saan ka amadanagan? Takanayon da ka aliw-liwaan. Adda madmadlaw ko kan ka, Eileen. Kanayon mo tan amalmalday ka. Kaslawan gaganay gayam. Di ka pa yan unay mangmangan. Kimutong kan. Adda ka di problema. Nanang, nung ata ibagak kada kayo, sandak nga ta kaungat. Apay kumaakaungat ka ngay. Apay, adda ka di basol ana aramid mo, anak ko? Saan kumat nga ta pakabasulan det yung marikriknak, nanang? Anya nga minday ta marikriknam aya. Ti marikriknak para ka ni Manong Jovert. Ita ta nag-abroaden. Kaslamat sa anak kon anaragsak, nanang. Maawata kun no apay asang kadamag mo idi. Anya lakit din ayat ti anak ko. Taamunan ti agayat. Kano nagubingan ka pailaang? Diyak man mo, nanang. No apay akas to'y tiriknak ka ni Manong Jovert. Italaang day ta anak ko. Saan ka pa'y asigurado iti day tarik nam? Ado pa'y ti pagdalanan. Agbaliw pa'y day tarik nam. Saan ngamin nga iso ti pampanunutam Sursurwam tagbalin anaragsak, iti din na dagiti mangipatpatigkan ka. Nanang. Tikit di pa nagadal mo ti asikaswam. No talaga nga agayat ka kini Jovert,
Ilupas mo ti panagadal mo, taga-abroad ka man. Sige, nanang. Ramidag ti bilin nyo. Sursurwag takbalin ang naragsa. Aggraduar tayo matlangan iti high school, Aileen. Sa dino ti pag-enrolla mi ti college, tayo sumat ti pag-enrolla. Saan ko pa'y nga mo, Abel? Ngam no ko nam akayat mo mati ag-enroll iti pag-enrolla, agkuyog tanto nga rod. Iti kasta, adakad kadwa. Kita lang agpaisuan niya. Nagbiit ti panawan. Kat maragsa kanak nga aggraduar. Gaputa agpadata nga damaawat na apang madayaw. Gapo, taimpas nagtatinagadal, Abel. Kabaalan tamot gayam, basta laki di ipas nakta. Kan, nagtintinulong taan nag-review. Nakadesisyon kan, no sa dino ti pag-enrolla, Maylene. Uwan tatang, agpata kami ka ni Abel iti pag-enrollan. Basta lalaingan ti agadal, anak, ha? Ikarkarigatan ka apagadalan. Agyaman nagtatang. Wen, ikarik nga agadalak ana sayaat. Iti kasta, makatulong aktumat kada kayo. Umanayan na pakaragsa ka, kanak ko. No makalpas ka iti panagadal mo. Agyaman iti pamatagyo kanya nga anak yo, tatang. Inton saan kayo inton ang makabaol. Siyak tumat ti makaam mo kada kayo. Api akas jay, Abel. Agpada tamat ang nag-review. Api anangat nga to tinaalam iti quiz tayo. Sika talaga. Di mo kaya ti agpabak. Natsambak lang siguro. Sana bala Better luck next time. Okay. Ngam gaputan nangat nga to tinaalam, ag-blowout ka. Sika ti agilibre kanya iti merienda. Anya? Quiz lang, Dayjay. Ngam, ag-blowout akon? Saan mo kaya? Kayat ko Basta sika. Apay kit dinasaan. Amumet, nga amin na kayat mo, tong palag. Basta lakit di kabalak. Mapanta nga roden, tani. Mabisina kon. Oh my God! Nay, apay ngay guyod nak. Maragsakan na para ken kanak ko. Maragsakan na kiti baligim. Nakalpas ka iti panagadal mo. At dapayan napinta sa trabaho. Ket ita, natulagan ti kasaryo ka ni Abel. Maragsakan ko na yu, tatang. Ngam agluluha kayo, may. Makasangit na kami abang panunot. Natulagan ti kasaryo ka ni Abel. Pumanaw kanton dito'y balay. Ket sumurot kan kanya Abel. Saan nakmat-ama po kaw, tatang? Kanayon kayong tulata sa rungkaran ka ni nanang. Saan kayo abay-bayan? Ay, sa bagay, naragsak kami tani Abel di pakiasawaam. Malaksin nga mamumay. Amok adi na kan tulokwen. Gaputan na singpot ni Abel. Uwan, tatang. Kan amo kung ti ugali na. Nakadkadwak iti mano atawan. Kan katulongak matan iti amin na banag. Awanon ti kindawag iti Diyos, anak ko. Gaputan na tungpalan ti arapaap ko ang makalpas ka. Kan makabirok ka iti napintas at trabaho. Jovert? Aileen? Anya ti masapol mo? Di na ka di pa unagan. Sige, umunag ka. Manong Jovert, anya ti masapol mo? Kunakon ka tabalasan kan. Amom ka di. Iti panaglabas ti mano atawan. San ka apulos anapukaw iti panunot ko. Nagawidak, tapat check asaan kan nga ubing akasla iti. Numanugot ka. Agkalay satan. Ha? Pasensya kan, Manong Jovert. Ngam natulagan ti kalay sami ka ni Abel. Nagbaliwan ti marikrik na, akas iti konam iti. Ni Abel ti ayayatak itan.
Ni Abel, akaroba mi? Tinangtad idi iti surat kanyak? Wen, nabayag mat gaya man nga adda pa naggusto na kanya. Ngem saan ko laang anarik na? Gaputa si kapay laang idi ti ayan ti imatang ko. Malidayanak, Aileen. Ngem maragsakan aklata parakan ka. Tanakabirok kagaya man iti lalaki, ama ikarikan ka. Iti pan nakakitak manen kini Jobert, napanagnakak anapuka wenday di marikriknak parakan kwa na, Mr. Lonely. Ni Abel itan ti ayatek. Nagkalaysa kami nga rod, kat makunak anagasatak anaki asawa kini Abel. Tuy pagayam mo, Aileen. Agyaman pagayam Aileen, iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, awan makaibaga iti gasat tayo. Ngem adda kada tayo amang aramid, wenno mang bukel, iti nasayaat, agasat tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad, iti tinagan nga Aileen, manipod probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan nga Aira, iti probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May saak nga irresponsable nga asawa. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Aira. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Adda ka manan dito'y sango ti tiyanggi amakichischismis, Aira. Apay aya, nanang. Alangan mo't nga agyanak ije balay kat awan mo't aramidag ijay. Sapay agmay saak ijay. Apay, awan aramida, midye balayaw. Awan nga rod. Imbag kapay taawan aramidam. Idinto ta siya, saan amalmalpas ti trabaho iti uneg ti balay. Aglaba, aginaw, agdalos, aglutaw, agkupain, kano anyapay dita. Idinto ta sika, awan aramidam. Apay aya, ada kayo ti masiksikuran kanyak, nanang. Awan to pa ibagbaga di asawa kanyak. Da kayo mati sumanao, makauma. Wen tamaditar aramidam akanayon laeng amakichischismais. No umapal kayo, di makichismis kayo umat. Ay, jakla apalan ti kasta nga aramid mo. Bagbagaan ka nga road, tanagalas ti kasta nga aramid mo. Da kayo magayam, nanang. Kunak no saan ka pailaang anagawid. Adda ka magayam. Apay ka di, nanang. Umay kayo nga rod ikan itilinutok abanana kyaw. Imbag lang adda meriendaan ni Amboy inton sumangpot anaggapoy di eskwelaan. Umunag kayo pa yan, nanang. Madama ti panagbuyak iti TV. Napintas ngamin ti buybuyaak. Ay, na yun, Aira. Madama ti buyam. Ngem di ka man la makaisimpa mo dito'y balayo. Nagado awara. Di ka pa'y makawalays. Dayta, ti konam nga awan trabahwam dito'y balayo. Di kayo natagari, nanang. Tagbuybuyaak. Da kayon ti mangipan dita bananak yu iti kusina. Ay, awan mo, Aira. Kastamlat ta na kanayon. Ala, tama pa na nga rod, ijay kusina yaw. Umay, dito asermon la, asermon. Karanglo. Ay, di ka pa'y gayam na kainaw. Agkaiwara tinanganan nyo ditaw. Ay, una yun na itang aramid mo. Bimababayan ka. Saan man akompormi ti madmadlaw yung nanang. Aginawak to ka dinton malpas to'y buybuyaak. Hay, jakla makaangas dito'y balayo. Nakawarwara amin asulay. Sige, mapanakaw. Ay, ala,
Mapan kayo, tadya kay kat sumana o ditoy. Tanda ako, nanang. Mabisina ko. Nakaluto ka kanin. Saan pay? Ada banana kyo dita nga inted ni lulam. Dahil pa'y lang ti kanam. Ha? Apay nga ron nga agboy-boya kayo iti TV. Katsan kayo pa'y matgayam anak kaluto. Sumangpet ni tatang inton madamdama. Sigurado ang mabisinday jay. Buwan man lang agluto akon. Sapay nagmayat ti boy-boya kaok. Imbaglaan nga tanasingpet ni tatang. Jay tatang kanon ni ambo ka eskwilaak. Naungot kano. Kabilan na pa'y kano jay nanang ni ambo. Naimbaglakid din, tanasingpet ni tatang mo. Sanak nga ungungtan. Adakon bakit? Nakaluto kan? Mabisina kon? Well, kalkalpas ko ang nagluto. Ay, aggao ka nga rodan ah. Tamangan tayon. Ala, agsukat ka nga rodan lakay. Ta, eksakton to inton makagao akon. Niamboy nga eh. Ada iti kwarto na, agar aramid iti assignment na. Ayabak tulatan, inton makagauak. Anya man ang tinararamid mo ay bakit? Nagado ti wara dito uneg ti balay. Kaslasaan ka nagdaldalos. Agsasadutak nga rod akanayon. Kasla kanayon anadagsan ti bagik nga aggunay. Ang mga nukurang kay ti exercise. Ag-exercise ka ngamin ah. Ay, masadutak lang. Ti sweldok, bakit? Nasaya at launay. Baka mo ka mangi budget ah. Sa bagay, amumot ti agi budget. Ta saan kamot nga agreklamo ako rang ited ko akwarta. Lakay, aday bagak. Anya dayta? Kaya't ko mati makibinggo. Anya? Ay, saan mo asursurwan ti agsugal? Tama di dayta abisyo. Pagpalabasak lang iti oras ko, lakay. Oray barbarya laeng ati itayak. Kan saan nga gitugot iti dakkel a kwarta. Kan maabak ting tugot ko o di huston. Makamo ka man langan. Basta saan mo abay-bay anti anak ta ah. Wala kay. Asikaswag matkat ni amboy. Nagsingpat mat nila kay mo? Takunam a pinalubusan na ka nga agbingo? Katuan mat. Naminsan ko lang nga impakada kat nagwan adagos. Ay no siyak, pulos adinak palubusan ti asawa. Iliblibas ko ah. Iso nga da oras ti panagbingo. Ta sigurado nga agungat no dinak masangputan. Kan, no sumangpet anarugit ti balay mi. Ay, ungat tumanan nga ungat. No siyak, jak pa'y napadasan nga inong tanak nila kay ko. Imbagman. No siyak, naungat ti asawa. Nangrunan no kas di akasangsangpet na anaggapo iti trabaho anabambanog. Nagdumada ka nila kay ko ah. Tanila kay ko, pulos asaan nga agungat. Unay mati paraangan yun, Ira. Nagaatidog tirutan. Gai ka mata. Gaikak to, inton gumagutak, tatang. Gagangay anaruot tamatutudok at nga rod. Apay, anyaya ti aramidem. Tadi mo masango agaikan ti paraangan yaw. Ay na, agpadpada kayo lakan ni nanang. Aday talamang sersermon ti araramidan nyo kanya. Ay, huwan tamas daawak. No asino ti malaam iti kinasadot mo. Gaputa saan nga agtagtagari di asawam. Kasadot mo mataminain. Una tanaanos nga ro ti asawak, tatang. Madi matikasta nga aramidem anak kaw. Aramidem anasaya at ti trabaho, kas agtagibalay. Tadya ikat nga rod asawam ti agtrabaho, iti agpaay kada kayaw. Wan ka di, tatang. Ay, no apay ngamin ada kayo ti masikuran kanya. Bumangon ka ditan bakit? Anyat orasan. Maladaw kamin iti anak mo. Ingkagluton. Ay, masadutak pa bumangon lakay. Maululawak. Sikapay lang ti agluto. Alang rod. Iturog mo pay. Tas akong ti agluto. Ngamsikan to ti mga sikaso iti balunan ti anak mo ah. Wan. Alahin ka nga rod agluto. Apay ngamin maulaw kaya. Amang ano aginaw kamat. Saan? Kastoy lang ti riknak. Tadakat nga rod binulan kaw. Anya lakit din ti asawa kaya.
Agyaman ka at anasing petang nga asawam. Wanan, lakay. Saan ka na sumanao, tapno may turog ko pa'y. Ingka kat aglutong, tapno saan kayo amaladaw. Nanang! Nanang! Apay ngay amat maturog kayo pa'y laeng. Maladaw ako na ay pagadalan. Nitatang mo nga eh. Napan nagtrabaho na. Ay, pasensya kan ta na iturog ko. Dinak mo triniing nitatang mo, hindi pimanaw. Ala, bumangon ako. Daras niyo nanang. Saan pa'y anay sagana ti balon ko? Saan pa'y anay nawan jay pagbalunak edi kalman? Tasan kayo matanaginaw edi rabi. Ay, na yun aya. Mabit lang nga rod ta inawak pa'y jay pagbalunam. Apay adinak rining iti agsapa. Ay na, Pimanaw ka, dinak man la rining mat. ririingan ka. Ngam di mo kaya ti agriing. Makaungat ka pa'y. Ay, kasta ka day. Pasensya kan alakay. Masapa ka ngamin na maturog Tapno masapa ka mat nga agriing. Agsilsilpon ka mat ngamin. Sa anak nga rod ang makaturog no sa anak agsilpon. At adasaan ka makaturog Di pa nagbuyak nga rod iti cellphone, ti pangalak iti turog ko. Ala, makamu ka man lang. Nanang! Aldaw manan anagriing kayo. Maladawak manan ijay school. Ay, pasensya kan anak ko. Ala, idaras ko ti agluto. Mababainak pa'y mat asumrek. Nukas jay amadamatik klase asumrekak. Sorry talaga anak ko. Marigatan nak ngamin ang mangala iti turog ko iti rabi eh. Kunamat ngamin ni tatang agsilsilpon kayo. Wen tadyaket nga rod makaturog. Kasanungay nga ron, nanang. Kanayo naklatan ang maladladaw ijay pagadalan. Agalarmak ton inton mabinsan. Makariing kayo nga ta. Kunamat ni tatang anarigat kayo amariing. Agriingak ton. Kumusta ngay anak ko? Naladaw ka? Nanang, kanayo nan ang maladawak. Kuna jay teacher ko, mapan kayo kano ijay school inton bigat. Ha? Ni, taapay. Gapo iti kanayon apan nakaladaw ko. Imbaga ti maestram? Asyak ti mapan? Saan namat nga imbaga asika? Ngam ko na ti teacher, ayabak kano ti guardian ko. Kaslang amin mabainak no siyak ti mapan. Ninanang langan ti baon ko amapan iti pagadalan. Dayta ket, gapo iti kinasadot mo dayta. Alan ananang, da kayon ti mapan ta mabainak. Anya ti pagbaynam ngay. Anya nga iti ibagak arason no apay akanayon amaladaw ni Amboy. Ay ket ibagam akanayon ka ngamin amaladaw amarieng. Mabainak nanang. Kabain mo matgayam ti aramid mo. Alan ananang, tulungan da. Sangwam ti gapuanan ti aramid mo. Numabain ka amang ibaga iti kanayon apan nakaladaw mo nga agreeng, ay katagulbud kalatan Ibagam, abisi ka kanayon kadagiti napalpalabas nga aldaw, kat saan mo naasikaso naimbag ti anak mo. Ken agkari ka asanen maulit. Ken no nagkari ka, nasken nga rod asaanen maulit. Ala, siyak lang nga rodan ti mapan nanang. Nasapa ka ba't anak kariing ita? Bakit? Huwag ta mapanak iti pagadalan. Apay mat? Impaayab na nga rod ti maestra ni Amboy. Apay ka no? Kanayon nga rod amaladaw ni Amboy iti pagadalan. Kat papaayaban nak ti maestra na. Ket, anya ngayon ti ibagam arason, no apay akanayon amaladaw ti anak mo? Ibagaklatan, ama kumiko makitikal labas, kan agkariak asaan to na maulit. Alang nga rod, bakit? Sa paam nga minan ti maturog. Tapno saan ka akanayon amapuyatan. Anya pa'y ngay, kababain mo't no kanayon ang maladaw ni Amboy. Kumusta nga iti ipapan mo iti pagadalan? Saan mo't gayam anagungod yung maestrana? Nagsayaat mo ti panakisarita na kanya. Kat siyempre alaan na kapay iti nasaya at asaritan ita. Ngem no maulit-ulit, natural ang makaungot to sigurong. Nanang, amokon. Mabainak po no paayaban nak tumanen.
Tanagsayaat mo't nga ti panakisarita na kanya. Iso ang masapaakton nga agring, tapno saanin ang maladaw ni Amboy. Nasaya at mo't nga rod, anak ko. Taamom ti agbaing. Agnakom ka nga minun. Gaputa saan na kang ung-ungtan ti asawam. Nagbalin ka mo'tun nga irresponsablay. Ay, saan akon aromwar. Agdalos akon dito'y balay, tani. Narugrugit nga agpaiso ti balay. Maragip ko mananje ko na ti maestra ti anak ko. Ore kasano ko makano ti kinaado ti aramidon. Saan abaybay an ti anak. Bilibak iti dayja a maestra. Ta mapagigiddan na ti agtrabaho iti balay ken ti agisoro iti pagadalan. Adda kano pay dua nga anak na. Ngem saan na kano a mabaybayan ida. Idinto asyak. Awan mo trabaho. Tawan mo't nalpas ko a kurso. Kinagmaymay sa ti anak ko. Ngamjak pa'y masikaso anasaya at ti anak ko. Ay, ito gaw kumanpay. Tagi na naag. Ay, nabanugak iti agmalmalem ang nagkuskus-kus diti balay. Apay nga tangawan pa'y ni Amboy. Anyat oras aun. Nanang! Nanang! Ha? Ni Amboy day chay. Apay nga tapir may tipukaw na. Ay, nakitaan. Amboy! Apay nga agpukpukaw ka! Anya tinabas na, ama! Nanang! Ada nagdaktal nga ulag. Ha? Limabas iti dalan. Ha? Imbang lakit din Tadinak tinukkawan. Kasa ka di? Ay, umay kan. Umunag kan. Sana mahalin. Aggaik akto inton bigat. Karuruot mat nga menan ti arobayan, nanang. Wun, agdalusak to inton bigat. Kasta ngamin Ayra. Gaya ka mati paraangan nyo. Kaslawan agigyan, takaruro out. Wan nga ron tatang. Nabaybay akmatan, gapo iti kinasadot ko. Pag umukan matan ti ulag. Imbag tasaan anatukaw ti anak ko. Ay, kita manday tanga aramin mau. Isagsagmak mo ti anak mau. No ginaikam kuman idi imbagak. Di saan kumaan nagumukan ti ulag. Ay, wan nga ron tatang. Iso nga agnakam kan anak ko. Saan mo abaybayan anasamag ti paraangan yaw? Ita, maayayatan ti asawak, Mr. Lonely. Gapo ta responsable akon nga asawa. Tuy pagayam mo, Ayra. Agyaman pagayam Ayra iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, nasaya at met, tanagnakam kan. Saan mo nga urayan amaikan ka iti didigra, sakbay nga agbaliw ka. Imbaglaangan, tasaan anay sagmak ti anak mo. Dayta ti pakakitaan, asaan na tayo abaybayan ti Diyos. Ngimkit di, ikan na tayo iti pagnakman, tapno maamiris tayo, dagiti kamali tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Ayra, manipod probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Ken sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.